여러분 안녕하십니까? Bonjour à tous. 네, 오늘도 마인드 교육 시간이 돌아왔습니다. Nous nous sommes retrouvés dans la session de l'éducation de la mentalité. 우리가 지난 시간에는 마음의 상처와 사회 문제에 관한 부분을 강의했습니다. Dans la leçon dernière, j'ai partagé sur la blessure du cœur et les problèmes 네, sociaux. 마음의 병의 표면적인 원인과 근본적인 원인에 대해서 살펴봤었고요. Nous avons vérifié l'origine apparente et l'origine fondamentale du problème du cœur. 여기서 좀 더 우리는 나아가서 가장 근본적인 원인까지 살펴봤습니다. Et nous avons encore avancé jusqu'à la cause fondamentale majeure. 예, 우리가 이런 마음의 세계에 대해서 이해를 하고 마인드 교육을 받음으로 인하여서 En apprenant le monde du cœur et l'éducation de la mentalité, 실제 목회를 하다 보면은 많은 분들이 마음의 상처를 입고 또 그 부분에 상담받기 위해서 오는 경우도 많이 있고요. quand on fait le ministère, on peut voir que beaucoup de personnes ont eu la blessure du cœur et qui viennent 또 pour avoir 마음이 des conseils dans ce 병들어서 domaine. 교회를 찾아오는 경우도 많이 있습니다. Également, ils viennent à l'église à cause du problème du cœur. 그래서 이런 마음의 세계를 모르고 마인드 교육을 모르면은 그런 부분에 근본적으로 원인을 제시해 주지 못하고 또 정확한 해결책을 또 제시해 주지도 못하게 됩니다. Donc, si vous ne connaissez pas le monde du cœur et l'éducation de la mentalité, vous ne pourrez pas donner l'origine fondamentale et la solution exacte. 그런 면에 있어서 이 마인드 교육은 아주 중요한 부분이라고 할 수 있습니다. Pour ça, on peut dire que l'éducation de la mentalité est très importante. 또한 여러분들 교인들 가운데 부부 사이에 문제가 있어서 상담을 받으러 오는 경우도 많이 있을 겁니다. Et puis, je crois qu'il y a des couples qui viennent pour avoir des conseils à cause du problème de couple parmi les fidèles. 아니면 주변 사람과의 어떤 그런 갈등 문제 때문에 찾아오는 경우도 있을 거예요. Or, il y a aussi des gens qui vous cherchent à cause du conflit avec leur 또한 entourage. 가족 간에 아니면은 시어머니와 며느리 사이에 다양하게 일어나는 갈등 문제를 이제 어떻게 해소할 것이냐에 대해서 오늘은 마인드 강연을 하고자 합니다. Et puis, on peut se poser la question sur comment résoudre des conflits dans la famille entre la belle-fille et la belle-mère. 여러분이 배우고 있는 이 마인드 교육은 여러분이 실제 삶 속에 적용을 할 수 있고 또 여러분이 목회자이기 때문에 여러분에게 상담받으러 오는 사람들에게 정확하게 설명해 줄 수 있고 이런 문제를 해결해 줄 수 있는 해결책이라고 할 수 있습니다. Je voudrais donner le cours sur ce point aujourd'hui. Cette éducation de la mentalité que vous apprenez peut être appliquée à votre vie réelle et puisque vous êtes pasteur, vous pouvez l'expliquer aux personnes qui viennent vous consulter. C'est une solution qui peut 오늘 résoudre des 강연할 problèmes. 주제는 오름이 불러오는 불행에 대해서 강연을 하고자 합니다. Aujourd'hui, je voudrais partager sur la misère, sur l'incessance région. 먼저 오름의 양면성에 대해서 이야기할 거고요. Je voudrais d'abord parler du double aspect de la région. 또한 이 오름이 여러분 삶에 미치는 영향에 대해서 이야기를 할 겁니다. Après, je voudrais parler des conséquences d'insistance de la 네, région. 사람들은 누구나 옳고 그름의 판단의 기준을 자기 자신에게 두고 있습니다. Tout le monde a le standard de sa raison et de son jugement selon soi-même. 그래서 옳고 그름의 판단의 기준을 자기에게 두기 때문에 정확한 자신의 모습을 발견하지 못하는 경우가 많이 있습니다. Puisque on a le standard de la raison et du jugement selon soi-même, on ne peut pas facilement découvrir sa vraie image. 이 오름에는 양면성이 있는데요. La raison a un double aspect. 여러분이 보시는 PPT의 그림처럼 하얀 흰색 가면과 한쪽 면의 검은색 가면처럼 Comme vous voyez cette image sur l'écran, ce masque a un côté 이 blanc et de 오름에는 l'autre 항상 un 이런 côté noir. 양면성을 가지고 있습니다. La raison a toujours un double aspect. 어떤 사람에게는 강한 오름을 가지고 있는데 Certaines personnes ont une raison forte. 빛이 강해서 밝은 빛이 비치면 Lorsqu'une lumière forte brille, 그 뒤에는 또 강한 그런 진한 그림자가 생기기 마련입니다. automatiquement il y a des fortes ombres derrière elle. 오름이 강할수록 다른 한쪽 면에서는 잘못된 많은 면이 있다는 것입니다. De même, plus la région est forte, puis il y a beaucoup de mauvais côtés. 대부분 사람들은 자기 마음에 옳다는 생각이 들어지면 그걸 버릴 줄 모릅니다. La plupart des gens qui ont eu la région ne savent pas l'abandonner. 내가 잘못된 생각은 버려야 된다고 하지만 On sait que les mauvaises pensées doivent être abandonnées. 자기 옳다는 생각은 버릴 줄 모릅니다. Pourtant, si on voit qu'on a raison, on ne veut pas l'abandonner.
실제 사람 사이에 일어나는 갈등이 있는 곳에 가보면 전부 다 서로가 옳음을 주장하기 때문에 일어나는 갈등이라고 할 수 있습니다. En fait, lorsque je vais chez les personnes qui ont des conflits, j'ai pu voir que tout le monde insiste sur sa raison. C'est pourquoi les conflits arrivent. 옳음이 미치는 영향을 모르면 Si on ne connaît pas l'effet de la raison, 이 옳음이 가져주는 부작용을 모르면 ou on ne connaît pas les effets secondaires de la raison, 사람들은 옳음을 가지고 살고 on doit vivre avec cette raison. 옳음이 가져주는 부작용을 알면 옳음을 버리고 사는데 Si on connaît les effets secondaires de la raison, on peut l'abandonner. 이 두 사람의 삶의 결과는 완전히 다르게 나타나게 돼 있어요. Les résultats de la vie de ces deux types de personnes seront complètement différents. 먼저 옳음에 대한 예로 도너츠에 관한 예를 하나 들어 설명하겠습니다. Je vais prendre l'exemple de la région sur les beignets. 해외에 여행을 하기 위해서 공항에서 탑승 대기 중이던 어떤 남자가 있었습니다. Il y avait un homme qui attendait d'embarquer à l'aéroport pour voyager à l'étranger. 그는 기다리는 동안 도너츠를 사서 옆에 놓고 신문을 읽고 있었습니다. En attendant, il a acheté des beignets. Il les a déposés à côté de lui 근데 et il lisait le journal. 도너츠 그 봉투를 만지는 부스럭거리는 소리가 났어요. Mais peu après, il a entendu un craquement sur la table. 자기 맞은편에 있는 사람이 자기 도너츠 봉투에서 도너츠를 꺼내 먹는 거예요. Il a vu que la personne qui est en face de lui mit sa main dans les sachets de beignets et a mangé. 왜 신문을 살짝 치우고 그 사람을 쳐다봤습니다. Il a déposé un peu le journal et il a regardé cet homme. 굉장히 기분 나빴습니다. C'était très, très embarrassant. 왜 남의 도너츠를 함부로 먹는 거야? Pourquoi mange-t-il mes beignets comme il veut? 어차피 뭐 혼자 그걸 자기가 다 먹을 게 아니었기 때문에 De toute façon, il n'aurait pas pu te manger du coup. 그냥 Il 있었는데 est resté comme ça. 그래서 자기도 하나 꺼내 먹고 Et il a aussi pris un 또 beignet. 잠시 후에 맞은편에 있는 그 남자도 자기 도넛 봉투에서 또 하나 꺼내 먹었습니다. Peu après, il a vu que cet homme a encore mis sa main dans le sachet pour prendre une bouchée. 마지막 하나가 남았는데 Maintenant, il lui restait encore 그가 un. 먼저 도넛을 꺼내서 반을 뚝 잘라서 자기에게 주고 가버렸습니다. Cet homme d'abord mit la main dans le sachet et il a coupé le beignet en deux pour le lui donner et il est parti. 왜? 그의 무례한 행동에 너무너무 화가 났습니다. Il a été très très embarrassé avec les comportements de cet homme. 그리고 곧 탑승하라는 안내 방송이 들려와서 자기 가방과 재킷을 들었는데 Quand il a entendu que son avion allait bientôt décoller, il a pris ses bagages et sa veste. 그 자켓 밑에 자기의 그 도넛 봉투를 발견했습니다. Mais il a trouvé que son sachet de beignets était là sous sa veste. 까지 남의 도넛을 자기가 먹었던 거예요. Pendant tout ce temps, il était en train de manger les beignets de cet homme. 자신이 잘못됐고 Il avait tort. 자신이 남의 도넛을 Et 먹으면서 il était en train de manger les beignets de l'autrui. 그 사람을 굉장히 안 좋은 눈빛으로 쳐다보고 Pourtant, il a regardé cet homme avec un mauvais regard. 남은 도넛 하나를 반을 잘라줬을 때 Quand cet homme a pris le dernier beignet et il l'a coupé en deux pour le lui 특별한 donner, 눈초리를 쳐다봤는데 il l'a regardé encore avec mépris. 자신의 그런 행동이 너무너무 부끄러워지는 거예요. Il en avait beaucoup honte. 말로 들어서 잘 실감이 안 날 텐데 Je crois que vous n'allez pas bien comprendre avec la parole. 영상을 하나 보겠습니다. On va regarder cette vidéo. So I'm at the airport and they've got this deal for 5 donuts for $5, which is an awesome deal because it's pretty much the same price as buying 3 donuts anyway, so it doesn't matter. And I set my stuff down and I pick up the paper and I start reading the paper and this guy sits down across from me. And so I, look over the paper and he kind of gives me a bit of a smile and I give him a bit of a nod and I go back to reading the business section. A little while later, I hear this rustling on the table and I'm like, I look over and the guy has got his hand in the bag of donuts. Okay, that's a bit weird, but it doesn't really matter. The guy looks like he's homeless. He probably needs it more than I do. And I've still got 4 donuts anyways, and I'm not going to eat all 4 donuts, so what do I care? So I reach in the bag and I grab a donut and I start eating it. And I go back to reading the paper.
So I'm just getting into the social pages and I hear this rustling on the table again. And I look over and the guy's got his hand in the bag of donuts again. He takes a bite and I'm like, what the crap? And now I'm getting a bit angry, but the precedent has been set and so I don't feel like I can say anything. But I reach into the bag a bit more aggressively, I take a bite, and I just shake my head like, whatever. So a few minutes have gone by, and there's this call on the loudspeaker for the next departure, and the guy gets up and he starts gathering up all his stuff, and he gets to the end of the table and he stops. And I see him out of the corner of my eye, and he reaches into the bag, and he pulls out the last donut. And I'm like, seriously? And he looks at me, he breaks it in two, and he hands it to me. I reach out, and I take this half, and I'm in total disbelief. And he kind of nods at me, and he walks off. So, while I'm sitting here, pondering the absurdity of what's just happened, I hear the call for my flight. And so I get up, and I grab my bag, and I grab my jacket. And under my jacket is my bag of donuts. Not only was I eating that guy's donuts the whole time, and he didn't say anything, he took out his last donut, and he broke it in half and gave it to me. 여러분 영상 잘 보셨습니까? L'avez-vous bien regardé? 자신이 옳다는 생각 하나가 딱 들어가니까 내가 틀릴 수도 있다는 그 생각조차 하지 못한 거죠. Quand la pensée qu'il a raison était entrée en lui, il n'arrivait pas aussi à penser qu'il peut avoir tort. 또 다른 하나 예를 들면 Je vais prendre un autre exemple. 어떤 부부가 피크닉을 가기 위해서 치킨을 사러 갔습니다. Il y avait un couple qui est entré au resto pour acheter un poulet pour le pique-nique. 근데 가게가 바빠 좀 기다려야 했습니다. Puisque le resto était occupé, le couple doit 부모님 이야기하기를 attendre. 차에 가서 기다리면 차로 배달해 주겠다고 했습니다. L'employé leur a demandé de rester dans la voiture pour le livrer du poulet. 한참 후에 치킨 박스를 가져다 줬습니다. Quelque temps plus tard, il leur a livré de la boîte du poulet. 이들은 이제 소풍할 장소에 가서 치킨 박스를 열고 먹으려고 하는데 Le couple est allé à l'endroit du pique-nique et ils ont ouvert la boîte du 그 안에 poulet pour 치킨은 manger. 없고 현금 다발이 가득하게 있었습니다. Mais le couple a remarqué qu'il n'y avait pas de poulet, plutôt il y avait beaucoup 종업원이 d'argent 박스를 잘못 준 거예요. dans cette boîte de poulet, c'est-à-dire que l'employé 그 lui a donné 사이에 par 그 l'erreur. 치킨집 가게에서는 이제 난리가 났습니다. Pendant ce temps, au resto, un grand chaos s'est installé. 그날 하루 종일 장사한 돈이 없어졌으니까. Parce qu'il a perdu la boîte, l'argent qu'ils ont gagné toute la journée. Et c'était dans une boîte que les étrangers ne connaissent pas. 치킨 박스니까 아무도 그걸 훔쳐가려고 하지 않을 Et 거라는 comme 거예요. c'était une boîte à poulet, personne ne voulait essayer de la voler. 그게 없어졌으니까 내부 소행이라고 생각을 했습니다. Comme cette boîte a disparu, ils ont estimé que c'était un délit commis 주인은 par 종업원들을 quelqu'un 다 de 불러 l'intérieur. 모았습니다. Le patron a appelé tous ses 조용히 employés 그들에게 이야기했어요. et leur a dit en silence, 문제를 키우고 싶지 않다. je ne veux pas que ce problème devienne grand. 지금이라도 누가 가져간지 자수를 해라. Mais maintenant que celui qui a pris se 그럼 dénonce, 지금까지 아무 일 없었던 것처럼 처리하겠다. dans ce cas, je vais traiter ce problème comme si rien ne s'était 아무도 passé. 자수하지 않았습니다. Pourtant, il n'y avait personne qui Mais s'est 훔쳐간 사람이 dénoncé. 없으니까요. En fait, parce qu'il n'y avait personne qui l'a volé. 자, 피크닉을 갔던 그 부부는 그 돈이 든 박스를 보고 Le couple qui est allé au pique-nique en voyant la boîte l'argent, 현금이기 때문에 그걸 가져가도 아무도 모르지만 comme ce sont des espèces, même s'ils la prennent et personne 그걸 ne le 돌려줘야 saurait, 되겠다 생각해요. ils ont pensé à la remettre. 그리고 치킨 가게로 다시 돌아왔습니다. Du coup, ils se sont retournés au 그 resto. 사이에 난리가 난 거죠. Pendant tout ce temps, il y avait un grand bruit. 주인이 기회를 줬는데도 아무도 자수하지 않으니까 Car même si le patron a donné une occasion pour se dénoncer, mais il 주인이 n'y avait 경찰을 불렀고 personne qui l'a fait, il avait déclaré à la 이제 police. 그 경찰이 와서 조사를 하고 있는 Et les 중이었습니다. policiers étaient en train de faire des enquêtes. 이 부부가 현금 박스를 가져온 거예요. Mais ce couple est revenu avec le paquet de l'argent 누가 이 박스를 잘못 준 것 같다고. en disant que quelqu'un nous a remis par erreur. 새로 들어온 종업원이
그 치킨 박스를 혼돈한 거예요. 돈이 든 것과 치킨이 든 것을. C'est-à-dire que le nouveau employé s'était trompé de cette boîte du blé avec la boîte l'argent. 예, 주인 입장에서 너무너무 고맙죠. Le patron était très très reconnaissant. 이런 사람이 있나? Comment est-il possible 야, que 이런 cette personne 사람들은 soit 신문사에 là? 알려야 된다. Je dois l'annoncer à la presse. 전화를 해서 신문 기자가 나와서 이 사람 선행한 걸 신문에 내달라고 하려고 Il a 했어요. appelé la presse pour que le journaliste publie cette bonne action que ce couple a fait au journal. 근데 이 부분은 끄꾸 사양을 하는 Mais 거예요. ce couple a totalement renoncé. 그러면은 이분들이 그 겸손해서 그런 줄 Au 알았어요. début, ils pensaient qu'ils sont très humbles. 근데 이들이 이야기하기를 절대 알려서는 안 됩니다. 사실 우리는 부부 사이가 아닙니다. Mais ils disaient, ça ne doit jamais être annoncé. En réalité, nous ne sommes pas couple. 이들은 결혼한 사람들이지만은 서로 이제 불륜을 저지르고 있는 사이였습니다. En fait, ils se sont déjà mariés avec d'autres personnes, mais ils étaient en relation extra-conjugale. 예, 이들이 치킨집에 돈을 돌려준 건 옳을지 모르지만 다른 한쪽에는 바람을 피우고 있는 잘못된 삶을 살고 있더라는 거예요. Le fait qu'ils ont remis le paquet du blé au resto paraît bon, mais d'un autre côté, ils menaient une vie erronée qui a trompé leur conjoint. 사람은 누구나 양면성을 가지고 있습니다. Comme ça, tout le monde a un double aspect. 그러나 사람만 그런 것이 Mais 아니라 on doit savoir que ce n'est pas l'homme qui l'est. 오름 자체에 항상 양면성이 있다는 걸 Mais 기억해야 할 거예요. la région elle-même a toujours le double aspect. 교통사고, 접촉사고가 났을 때도 C'est 마찬가지예요. pareil pour cet accident de la circulation, 접촉사고가 났을 때 서로 옳다고 우기는데 de l'accrochement. En cas d'accrochement, les gens insistent qu'ils ont raison. 제가 필리핀 마닐라에 갔을 때 Quand je suis allée à Manille, aux Philippines, 여기는 마닐라는 교통체증이 굉장히 심한 도시입니다. Manille est une ville à fort trafic. 중간에 이 접촉사고라도 난다면 S'il y a l'accrochement dans la route, 더더욱 교통체증이 심해지는데 le bouchon devenait plus grave. 선교사님이 어떤 이야기를 해주냐면 Une fois, le missionnaire m'a raconté une histoire. 예, 자기 아들이 필리핀을 방문해서 Un jour, son fils a visité les 한국에 Philippines. 돌아가는데 Après, il est retourné 예, en Corée. 공항까지 데려다 주고 Il l'a accompagné jusqu'à l'aéroport. 다시 자기 집으로 Il 돌아오는데 est retourné chez lui. 참 지나서 아들이 전화가 왔습니다. Plus tard, il a reçu un coup de fil de son fils. 아버지 한국에 잘 Il 도착했습니다. a dit, Père, je suis bien arrivé en Corée. 예, 필리핀에서 출발해서 아들은 한국에 도착했는데 이 아버지는 아직 공항에서 집에 도착이 안 된 거예요. Depuis que son fils a quitté les Philippines, il est arrivé en Corée. Pourtant, son père n'était pas encore arrivé de l'aéroport à la maison. 예, 그만큼 교통체증이 심했다는 거죠. Ça montre à quel point le bouchon était grave. 중간에 접촉 사고가 있었는 거예요. Il y avait l'accrochement dans la route. 그러면 사람들은 서로 옳음을 주장하려고 그 차를 치우질 않는 거예요. Mais les gens ne déplaçaient pas leur voiture pour insister sur leur raison. 도로에서 많은 사람 몇 시간씩 허비해야 되는 거예요. À cause de ça, beaucoup de personnes ont dû perdre le temps de quelques heures 자, dans la 한국의 route. 경우에는 En cas de la Corée, 교통사고가 났을 때 autrefois, le bouchon dans la 이런 예전에는 서로 옳다고 circulation 주장하고 차를 치우지 않아서 교통체증이 심했는데 était grave parce que les gens ne déplaçaient pas leur voiture en insistant sur leur raison lors de l'accident. 지금은 그렇지 않습니다. Maintenant, ce n'est plus le cas. 한국에는 어떻게 이제 법을 만들었냐면 La Corée a établi une loi. 전에는 누가 잘했고 잘못하고 막 잘못만 따졌는데 Auparavant, on avait examiné le bien et le mal, 이제는 몇 대 몇으로 잘못하고 잘했느냐를 따지는 거예요. comme qui a raison ou à tort. Maintenant, selon eux, on calcule à combien de pourcents il a mal fait ou bien fait. 네, 70대 30이냐 Par exemple, 아니면은 60대 40이냐. Par exemple, 70% ou 30% de tort, ou bien 60% et 왜냐하면 40% 접촉사고 de 일어날 때 tort. 100% 잘못한 사람은 없고 Parce que lors de l'accrochement, il n'y a personne qui a mal fait à 100% ou personne a bien fait 또한 à 100% 잘한 100%. 사람도 없는 거예요. Personne n'a bien fait à 100%. 자, 그렇게 이제 옳고 그리고 퍼센트를 나누게 되었을 때 Donc, lorsqu'on examine le pourcentage de son tort ou 사람들은 de... 서로가 잘못된 점도 있다는 사실 인정하고 금방 차를 비켜주고 교통을 원활하게 해줍니다. Sa raison, les gens reconnaissent leurs défauts l'un à l'autre et ils se déplacent pour faire circuler la route. 여러분 하나님 앞에서 우리 인간은 100% 옳은 것이 없다는 걸 알아야 됩니다. Bien aimé, on doit savoir qu'il n'y a personne qui a raison à 100% devant Dieu. 즉 인간의
오름 중에 100% 오른 것은 아무것도 없다는 걸 알아야 돼요. Autrement dit, aucune région de l'homme n'est raisonnable à 자, 100%. 우리가 지난 시간에도 배웠지만 Nous avons appris dans la dernière 창세기 6장 leçon 5절에 qu'il a écrit dans Genèse chapitre 6, 예, verset 그 5. 마음의 생각의 모든 계획이 항상 악할 뿐이라고 했습니다. Toutes les pensées de leur cœur se portaient chaque jour uniquement vers le mal. 예, 오히려 성경은 La 이야기하기를 Bible nous dit que 선도 있고 악도 있는 것이 ce n'est pas 아니라 qu'il y a le bon et aussi le 예, mal en 우리 nous. 인간은 항상 악할 뿐이라고 했습니다. Nos pensées se portaient chaque jour uniquement vers le mal. 또한 예레미야 17장 9절에서는 Également dans Jérémie chapitre 17, verset 9, 만물보다 거짓되고 심히 부패한 것은 마음이라고 했습니다. le cœur est tortueux par-dessus eux et il est méchant. 예, 만물보다 거짓되고 부패한 것이 인간의 Et 마음인데 le cœur de l'homme est tortueux par-dessus eux et méchant. 그 중에 옳은 것이 뭐가 있겠냐? Et quelle raison y a-t-il en lui? 만약에 쓰레기장에서 음식 쓰레기를 뒤지는 사람이 있다고 합시다. Supposons il y a une personne qui fouille des déchets alimentaires dans la 예, poubelle 거기서 뭔가를 까만 비닐 봉다리에 열심히 주워 담았다고 합시다. et qu'il a pris quelque chose dans cette poubelle alimentaire pour mettre 예, dans 여러분 le 거기서 먹을 sachet. 만한 것이 뭐가 있겠느냐는. Et qu'est-ce qu'on peut y prendre comme quelque chose à 여러분 그 manger? 쓰레기 음식물 쓰레기통에서 뭔가를 주워서 먹을 만한 걸 주워 담아서 그걸 여러분이 주면 여러분 그걸 먹을 수 있겠냐는. Est-ce que vous pouvez manger s'il prend quelque chose à manger qui était dans la poubelle alimentaire? 예, 하나님은 우리 인간의 의를 다 쓰레기통에 버린 것과 같습니다. De même, Dieu a tout jeté la justice de l'homme dans la poubelle. 우리가 볼 때는 선한 것이 있는 것처럼 보이고 Selon nous, il nous paraît qu'il y a le bien 우리가 et 볼 때는 옳은 것처럼 il 보여도 nous paraît qu'on a raison. 하나님은 그걸 쓰레기통에 다 버려버렸어요. Donc Dieu les a tous jetés dans la poubelle. 예, 그리고 만물보다 거짓되고 심히 부패한 것이 인간의 마음이라는 거. Et puis il est écrit que le cœur de l'homme est tortueux par-dessus eux et méchant. 예, 인간에겐 의가 없다는 것입니다. C'est-à-dire qu'il n'y a point de justice en l'homme. 그런데도 사람들은 나름대로의 자기 스스로의 옳음을 가지고 있습니다. Pourtant, l'homme a gardé sa propre raison. 자, 여러분 우리는 옳음이 미치는 영향에 대해서 살펴볼 텐데. Bien-aimés, nous allons regarder les conséquences de la raison. 자, 옳음이 미치는 영향 네 가지를 살펴볼 겁니다. Il y a 4 conséquences de la raison. 첫 번째, 이 옳음은 사고력을 방해합니다. Premièrement, il dérange la réflexion. 그래서 사람들은 1차적인 생각만 하고 살고 2차적인 생각, 3차적인 생각은 못하게 막습니다. Du coup, les gens ne pensent pas qu'au premier niveau de pensée et elles nous empêchent de réfléchir au deuxième et troisième niveau de pensée. 또한 이 옳음은 우리가 보는 시야를 좁게 만듭니다. Et puis, la raison rend la vision étroite. 예, 그래서 한쪽으로 편중되게 보게 만듭니다. Du coup, elle nous amène à voir partiellement. 뿐만 아니라 이 옳음은 세 번째로 고립을 가져줍니다. On voit troisièmement, la raison nous amène à isolation. 예, 고립되어 있음으로 하면 사람들은 오만해지게 됩니다. En étant isolés, les gens sont devenus orgueilleux. 네 번째, Quatrièmement, 옳음은 교류를 차단합니다. la raison bloque l'échange. 예, 교류가 차단됨으로 인해서 사람들은 행복을 느끼는 것이 아니라 오히려 불행을 느낍니다. Ayant bloqué l'échange, les gens ne sont pas heureux, mais malheureux. 예, 우리가 이 옳음이 미치는 영향 네 가지를 하나하나 상세하게 살펴보도록 하겠습니다. On va vérifier un à un les effets de la raison en détail. 자, 첫 번째, 이 옳음은 사고력을 방해한다. Au premier, la raison dérange la réflexion. 예, 공항에서 남의 도너츠를 먹은 그 남자, Comme l'homme qui a mangé les beignets de l'autre à l'aéroport. 자기 속에 이 사람 무리하게 왜 남의 도너츠를 먹는 거야 하고 옳은 생각이 하나 딱 들어온 거죠. En lui, une pensée raisonnable est entrée. Ah, pourquoi cet homme a-t-il mangé les beignets de l'autre? C'est impoli. 내가 옳다고 생각하기 Est-ce 때문에 qu'il pense qu'il a raison? 2차적인 생각, 3차적인 생각을 못 합니다. Il n'arrive pas à réfléchir jusqu'au deuxième ou troisième niveau de pensée. 무리하게 왜 남의 도너츠를 먹는 거야? Pourquoi cet homme a-t-il mangé les beignets de l'autre? 혹시 내 것이 아닌가? Ou bien, peut-être ils ne sont pas à moi. 남에게 허락도 안 먹고 함부로 남의 도넛을 먹질 않을 Il 텐데 n'aurait pas dû manger les beignets de l'autre sans la permission. 조금만 생각을 해보고 S'il y avait réfléchi un peu 자기 주위를 한번 둘러보고 찾아봤다면 et regardé autour de lui,
자켓 밑에 있는 자기 도넛을 발견했을 겁니다. Il aurait trouvé ses beignets sur la veste. 오, 큰일 날 뻔했다. C'était presque un gros problème. 나 저기 테이블에 올려놓은 게 내 건 줄 알았네. J'ai cru que les beignets qui étaient sur la table étaient les 내 miens. 도넛은 이 자켓 밑에 있었는데 Alors que les miens étaient sous la veste. 큰 실수를 할 J'ai 뻔했구나. presque fait une grosse erreur. 자, 이렇게 오름을 버리고 2차적으로 3차적으로 생각을 해보면 Ainsi, si on abandonne la raison et on réfléchit au deuxième et troisième niveau 삶에 de 많은 pensée, 유익을 주는데 ça apporte beaucoup d'avantages dans la vie. 오름은 자기가 옳다는 생각에만 빠져 있기 때문에 더 이상 사고를 하지 못하게 만듭니다. Mais quand on pense seulement j'ai raison, elle nous empêche de réfléchir plus profondément. 중국의 사자성어 가운데 전령지혜라는 말이 있습니다. Il y a un proverbe chinois, la fête où la lanière du chapeau 이 a 말은 été 어디서 enlevée. 나왔냐면 Cette histoire provient 중국에 장왕이라는 왕이 있었는데 장왕이 있었는데 d'un roi qui s'appelle Zhang en Chine. 그는 전쟁에서 승리를 거두고 난 다음에 신하들을 불러다가 잔치를 베풀었습니다. Après avoir gagné la guerre, il a appelé ses sujets pour organiser la fête. 전쟁에 큰 승리를 거두었고 그의 충신들, 장군들, 신하를 불러서 큰 잔치를 했는데 Après avoir remporté la victoire, il a organisé une grande fête avec ses ministres, ses commandants, ses sujets. 갑자기 바람이 불어서 촛불이 다 꺼져 버렸어요. Soudain, un vent a éteint toutes les bougies. 근데 갑자기 여인이 비명을 지르는 소리가 들렸습니다. Mais brusquement, une femme a crié. 그 소리는 그의 애첩인 여인이 지르는 소리였습니다. Ce cri était celui de sa concubine. 왕이시여, 누가 내 몸에 손을 댔다고. Eh, mon roi, une personne est venue toucher mon corps. 그래서 내가 그의 각근을 끊었다고. Alors j'ai arraché la lanière de son 빨리 chapeau. 불을 켜서 그 사람을 처단하라고. Donc vous vous dépêchez d'allumer les lumières et capturer cet homme. 여기저기서 웅성웅성 됐습니다. Les sujets ont commencé à 이 왕은 bredouiller. 굉장히 생각이 깊은 Mais 사람이에요. ce roi était une personne qui réfléchit 그러면 profondément. 뭐야, 누가 감히 내 애첩에 몸에 손을 댔다고. Au début, il se disait, quoi, comment une personne ose-t-elle faire une telle chose? 당장 처단하고 Il 싶었어요. a voulu les capturer immédiatement. 근데 이 기쁜 날 Cependant, il a réfléchi à en 승리를 ce 거두고 joyeux. 나에게 충성스럽게 전쟁에 나 충성스러웠던 이 신하를 찾아 처단한다면 무슨 소용이 있냐. En ce joyeux jeu, que ce serait utile de capturer ce loyal sujet qui est allé en guerre et qui m'a servi. 그리고 왕은 소리를 Du 쳤습니다. coup, il a crié, 불을 켜지 마라. n'allumez pas la lumière 그리고 각근을 건져서 앞으로 다 던져라. et enlevez les lanières de vos chapeaux et jetez-les sur le sol. 그리고 불을 켰습니다. Ensuite, il a allumé les 누가 lumières. 그의 애첩에 몸에 손을 대는지 아무도 모르죠. Personne ne savait quelle personne a touché sa 자, concubine. 그래서 2차적인 생각을 함으로 인하여서 Alors, grâce à ce deuxième niveau de pensée, 연애도 즐기고 충신도 살려주는 그런 좋은 결과를 얻었습니다. il a obtenu le bon résultat. 그리고 몇 년 후에 전쟁이 있었는데 Et après quelques temps plus tard, 왕이 위기에 빠져 있을 때 quand il y avait la guerre et la loi fait face à 어떤 un grand 신하가 danger, 목숨을 걸고 용감하게 왕을 위해 싸워줘서 왕을 구해줬습니다. un sujet en mettant sa vie a combattu courageusement pour le roi et il a sauvé. 왕이 너무너무 Le 고마웠는데 roi était tellement reconnaissant 그 envers 신하가 lui, 고백을 했습니다. mais ce sujet a confessé. 왕이시여, 저는 사실 몇 년 전에 죽을 목숨이었습니다. Mon roi, il y a quelques jours, j'étais déjà supposé mourir. 연애 때 왕의 애첩에 손을 댄 사람이 저였습니다. C'est moi qui avais touché votre concubine à la fête. 그때 왕이 자비를 베풀어서 제가 살았습니다. À ce moment-là, vous m'avez accordé la miséricorde et 이렇게 j'étais sauvé. 장왕이 2차적인 사고를 함으로 인하여서 Ainsi, comme le roi Jean a fait le deuxième niveau de la réflexion, 위기 때 자기를 도와줄 장수를 얻었을 뿐만 아니라 non seulement il a gagné le commandant qui pouvait le sauver dans la crise, 많은 유익을 얻었습니다. il a eu beaucoup 자, d'avantages. 이렇게 오름을 버림으로 인하여서 얻어지는 많은 유익이 있는데도 불구하고 Comme ça, les gens ne savent pas abandonner la région, 사람들은 그 오름을 버릴 줄 모릅니다. alors qu'ils pourront gagner beaucoup d'avantages en 이제 두 abandonnant, 번째 en 오름 abandonnant la 미치는 région. 영향은 편중되게 만듭니다. Ensuite,
Le deuxième, 예, 옳다는 생각이 시야를 좁아지게 만들고 ensuite, le deuxième conséquence de la région de la pensée partielle, 예, 하나에만 빠져 다른 것을 보질 못하는 la 거예요. pensée que j'ai région rend la vision étroite. 그에 대한 한 예로 Je prends un 한국의 exemple 안산이라는 도시에서 일어난 사건인데요. sur un accident qui s'est passé à Ansan en 예, Corée. 택시비 만원 때문에 일어난 사건입니다. Il était passé à cause de $10 des frais de taxi. 예, 어떤 사람이 저녁에 술을 먹고 근하하게 취해서 택시를 탔습니다. Un homme a pris le taxi après qu'il a bu, il était légèrement ivre. 예, 자기 집이 있는 위치를 알려주고 어디까지 갑시다 하고 택시비 만 원을 내고 먼저 택시비 만 원을 내고 그 뒷좌석에서 잠이 들었습니다. Il a indiqué au chauffeur où se trouve sa maison et où il va, puis il lui a d'abord payé 한참 $10. 지나서 택시 기사가 손님 도착했습니다. 내리시죠. Il s'est endormi sur le siège arrière. Quelque temps plus tard, le chauffeur lui a dit, 그가 내리려고 하는데 Monsieur, vous êtes arrivé 저 et 손님 descendez. 택시비 주셔야죠. Il a voulu descendre, mais le chauffeur lui a dit, vous devez payer les frais de taxi. 내가 탈 때 만 원 주지 않았냐고. N'est-ce pas que je vous ai déjà payé $10 quand je suis monté? 아니요, 안 주셨습니다. Le chauffeur a dit, non, vous n'avez pas payé. 근데 이 사람은 늘 습관적으로 그렇게 살아왔습니다. Pourtant, il avait toujours l'habitude de vivre comme ça. 먼저 택시비를 내는 습관이었습니다. Ça veut dire c'est une habitude de payer les frais de 자기 taxi en 집까지 avance. 가는데 만 원이면 충분하고 남기 때문에 Normalement, c'était suffisant pour aller chez lui avec $10. 왜 그 사람들을 받지 않고 그냥 만 원을 주고 늘 그렇게 왔다 갔다 Et 차를 il 타고 avait 다녔습니다. l'habitude d'aller et revenir chez lui avec $10. 네, 그는 평소 습관대로 택시비 만 원을 Il 줬는데 a donné les frais du taxi de $10 comme d'habitude. 문제는 택시 기사가 속인 거죠. Mais le problème était que le chauffeur de taxi l'avait 그 사람이 술 triché. 취해 있기 때문에 기억을 잘 못할 거라고 생각합니다. Le chauffeur de taxi pensait que cet homme ne se souviendrait pas bien car il 택시비 était 만 원을 또 더 ivre. 요구한 Il 거예요. lui a encore demandé les frais de $10. 예, 두 사람이 이제 옥신각신 말다툼이 생겼습니다. Il y avait un argument entre les deux. 내가 택시 만 원 주지 않았냐? Je t'ai déjà payé. 아니 안 주셨다고. Non. 아니 지금 내가 술 취했다고 지금 나를 속이는 거냐고. Est-ce que tu me triches parce que je suis ivre? 손님 화가 났습니다. Le client s'est fâché. 경찰서 가자고. Il a dit, allons au commissariat. 좋다고 경찰서 Ok, 가자고. allons-y. 경찰서 가서 이제 그 사실 이야기를 경찰에게 이야기했는데 Quand il a dit la vérité au policier, 예, 경찰은 누구 말을 믿겠습니까? mais le policier va écouter qui? 예, 술 취한 손님 말을 들을까요? 택시 기사 말을 Il 들을까요? va écouter un client ivre ou le chauffeur? 당연히 택시 기사의 말을 듣죠. Bien sûr, il va écouter le chauffeur. 아니 택시를 타시면 택시비를 내셔야죠. Le policier a dit, si vous avez pris le taxi, c'est 아니 normal que vous 택시비 devez 만원 내가 payer. 냈단 말이야. Non, j'ai déjà payé $10. 아니, 기사가 안 받았다고 하지 Le chauffeur 않냐고. vous a dit que vous n'avez pas payé. 빨리 택시비 만원 내고 가세요. Dépêchez-vous de payer les frais de taxi et vous allez partir. 너무 화가 났습니다. Cet homme était très en colère. 뭐야 이 경찰도 다 한통속이야. C'est quoi? Le policier est aussi dans le même groupe. 그래서 경찰서에서 난동을 Du 부리다가 coup, il a causé beaucoup de troubles au commissariat. 공무집행 방해로 유치장에 갇혀버렸습니다. Il a été arrêté à la maison de détention pour le dérangement 너무 du 화가 travail. 났습니다. Il était vraiment en colère. 아침이 돼서 경찰이 Le 풀어줬는데 lendemain matin, le policier l'a 너무나 libéré. 화가 나서 주유소에 가서 휘발유를 한 통 Il 사왔어요. était tellement en colère qu'il est allé à la station-service et il a acheté de 경찰서 l'essence. 다시 찾아와서 사과해라. Il est revenu au commissariat et a demandé au policier de s'excuser. 안 그럼 나 이거 뒤집어 씌고 분신 자살하겠다고. Sinon, je verserai ça sur moi et me suiciderai par le feu. 경찰이 어젯밤에 소동 택시비 만 원 때문에 소동 부린 그 사람인 걸 보고 Le policier a vu cet homme qui a causé des troubles hier à cause de $10 de frais 아, taxi. 저 사람 또 술을 아직 덜 깼나 또 Il a 왔네. pensé, cet homme est encore ivre, il est revenu, il est bizarre. 이상한 사람이라고 생각을 했습니다. Et il a pensé que cet homme est 그의 bizarre. 주장에 아무도 대꾸하지 않았어요. Personne ne le répondait. 근데 그 택시를 탔던 손님 너무 화가 나서 Mais le client qui a pris le taxi était tellement 몸에다가 colère 휘발유를 뒤집어 쓰고 qu'il a mis son essence sur son corps 라이터로 불을 붙였어요. et l'a allumé avec un briquet. 순식간에 몸에 불이 붙었고 Son corps a pris feu en un 그래서 instant. 경찰들이 달려와서 그 불을 끄고 La police a couru pour l'éteindre et 병원으로 옮겼는데 l'a transporté à l'hôpital. 그 몸에 전신에 화상을 입었어요. Mais tout le corps a été 그럼 brûlé. 사람 몸에 전신에 화상을 입으면 Si tout le corps de l'homme est brûlé,
피부가 호흡을 해야 되는데 호흡을 못 한다. Normalement, la peau a besoin de respirer, mais elle ne peut plus respirer. 죽는답니다. C'est comme ça que l'homme meurt. 병원에 입원해 있고 Il s'est hospitalisé. 그게 이슈가 됐습니다. Et cet incident est devenu une grande 기자들도 nouvelle. 찾아오고 Les journalistes rendent visite 결국 chez 이 lui. 택시 손님이 만 원 냈다는 것이 옳다는 것을 인정해 주게 된 거죠. Finalement, les gens ont reconnu que ce client a payé $10 de frais de taxi. 왜냐하면 택시비 만 원 안 내고 분신 자살을 시도할 사람은 아무도 없으니까. Parce que personne n'essaierait de se suicider par le feu sans qu'il n'y ait pas 그 payé. 사건이 이슈가 되고 À cause de cet incident qui est devenu une grande nouvelle, 경찰 책임자는 이제 옷을 벗게 되고 le responsable de l'officier a quitté son poste. 담당 경찰도 강등을 당하고 문책을 받게 되고 Le policier qui a pris l'affaire en charge aussi a été dégradé et puni. 문제는 그는 죽어가야 합니다. Cependant, le problème était que il était 그 아내가 en train 너무너무 de 고통스러웠어요. mourir. Sa femme était beaucoup 오늘 affligée. 출근했다가 들어와야 할 남편이 이런 일을 당해서 이제 죽어가고 있으니까. Un jour, son mari qui devrait revenir du travail est en train de mourir à cause de cette affaire. 근데 마침 그 옆집에 굿뉴스 미션 처치를 다니는 멤버가 있었습니다. Mais il y avait un membre de la mission de la bonne nouvelle à côté de chez lui 그 부인에게 복음을 전해준 거예요. et il lui a prêché l'évangile. 그 부인이 너무 공고해 있었기 때문에 Cette femme était très 그 angoissée. 복음을 받아들이고 구원을 Elle a 받았어요. accepté l'évangile avec joie et elle a reçu le 그러고 나니까 salut. 우리 남편에게도 이 복음 전해줬으면 Alors 좋겠다. elle a pensé, ah c'est bon de prêcher l'évangile à mon mari. 병원에서 살지 못한다고 하는데 L'hôpital a dit qu'il ne pourrait pas 우리 survivre 남편 longtemps. 죄 사함 받고 천국 갔으면 좋겠다. Mon mari doit avoir le pardon du péché pour aller au 교회에 paradis. 부탁을 했습니다. Elle a fait une demande à son église 남편 병원에 있는데 와서 복음을 좀 de 전해. prêcher l'évangile à son mari qui est à l'hôpital. 예, 그 남편을 찾아가서 이제 복음을 전해주려고 하는데. Du coup, on est allé le voir et on a voulu lui prêcher l'évangile. 근데 먼저 자기가 죄인한 사실을 Et 깨달아야죠. pourtant, il fallait qu'il reconnaisse qu'il est pécheur. 그래서 당신도 죄인이라고. Vous êtes pécheur. 하나님 앞에서는 항상 악할 뿐인 인간이라고. Vous êtes méchant devant Dieu. 몇 사람 바로 소리를 질렀습니다. Mais cet homme a crié, 나는 잘못한 거 je n'ai 없어. pas fait mal. 나 죄 Je n'ai pas de 없어. péché. 택시 기사 그 놈이 나쁜 C'est le 놈이지. chauffeur qui est méchant. 그러려고 들으려고 하지 Il 않았어. n'a pas voulu écouter. 다음에 또 La 찾아갔는데 prochaine visite, 역시나 마찬가지였습니다. c'était pareil. 그 남편의 마음은 자기가 옳다는 생각으로 강팍해져 있었고 Le cœur de son mari était endurci ayant pensé qu'il a raison, 오름이 가득 차 있었고 était rempli de sa raison. 결코 자신이 죄인이라는 걸 받아들이려고 하지 않았습니다. Il n'a jamais voulu accepter qu'il est pécheur au point qu'il a chassé. 기아는 복음을 전해주러 간 사람을 나가라고 내어 쫓기까지 Au 했어요. point qu'il a chassé la personne qui est allée pour lui prêcher l'évangile. 배 화상을 입은 살은 점점 썩어 들어가고 있고 La chair brûlée devient de plus en plus en décomposé 죽어가고 있는데 et il était en train de 이 mourir. 사람을 위해서 복음을 전해주고 구원받고 천국 가는 길보다 더 복된 길이 없죠. Et il n'y avait aucun moyen plus béni que de prêcher l'évangile pour lui afin qu'il soit sauvé et 어느 aller au 날 paradis. 이분이 자기의 오름을 내려놓게 됐습니다. Mais un jour, cette personne a laissé sa région. 그날도 강팍한 마음이었지만 Ce jour-là, il avait toujours un cœur endurci. 찾아간 목사님 이야기를 했습니다. Et le pasteur qui est allé le voir lui dit, 당신 옳았다. vous avez raison. 당신 택시비 만 원 낸 것도 사실이고 C'est vrai que vous avez payé $10 de frais de 택시 taxi. 기사가 잘못한 거 C'est aussi 맞다. vrai que le chauffeur avait tort. 그러나 다른 한쪽 면을 바라보라고. Pourtant, regarde l'autre côté. 택시비 만 원 낸 건 옳을지 Selon un 모르지만 côté, vous pouvez avoir la raison avec le fait que vous avez payé. 다른 한쪽 면으로 Mais selon l'autre côté, 당신이 이렇게 si 죽으면 vous mourrez comme ça, 당신은 당신 아내에게 큰 죄를 짓고 당신 아들에게 큰 죄를 짓는 거라. vous commettrez un grand péché contre votre femme et votre fils. 당신 아내 남편 없이 살아가야 되고 당신 아들 아빠 없이 살아가야 되는데 Votre femme doit vivre sans son mari et votre fils doit vivre sans son 뭐가 père. 옳은 거냐고. En quoi avez-vous raison? 그 이야기를 딱 들을 때 이 사람 마음에 오름이 버려졌어. Quand il a écouté cette parole, il a pu abandonner sa raison. 네, 그의 생각은 한쪽으로 편중돼 있었던 거예요. Parce que sa pensée était partielle.
옳다는 그 생각 하나에만 빠져서 Comme il était seulement focalisé sur sa raison, 자신이 자기 아내에게 큰 죄를 지었고 자기 아들이 큰 죄를 지었다는 거 생각은 못한 거예요. il n'a pas pu penser qu'il a commis un grand péché contre sa femme et son fils. 그래서야 그가 자기의 옳음을 버리고 마음을 돌이켰습니다. En ce moment, il a abandonné sa raison et il a changé d'avis. 그리고 구원을 받고 돌아가셨습니다. Après, il a reçu le salut et il est 영원한 décédé. 속죄를 깨닫고 Il a compris la rédemption 이제 나도 éternelle. 의롭습니다. Il a dit, maintenant, je suis juste. 나도 천국 갈 수 Je peux 있습니다. aller au paradis. 예, 짧은 시간이었지만 행복한 시간을 보내다가 그가 주님 앞에 섰습니다. Malgré un petit moment, il a passé un moment heureux. Après, il s'est tenu devant Dieu. 예, 사단은 사람들의 마음에 옳음을 버리지 못하게 만듭니다. Le diable travaille pour que les gens n'abandonnent pas leur raison. 자, 이 옳음이 사람들의 시야를 좁아지게 만들고 편중되게 만드는데 Cette raison nous rend la vision étroite et partielle. 예, 택시비 만 원 냈다는 그 옳다는 생각 하나 Une pensée selon laquelle j'ai déjà payé 분신 자살을 시도하게 l'a 만들었고 amené à se suicider par le feu. 그것이 자기 아내에게나 자식에게 큰 고통을 준다는 생각을 미처 못한 거죠. Et il n'a pas pu penser que ça donnerait une grande douleur à sa femme et à son fils. 네, 이 옳음이 우리 이제 인간들을 불행하게 만든다는 걸 알아야 됩니다. On doit savoir que la raison nous rend misérables. 그래서 어떤 옳음이라도 버려야 한다는 걸 알아야 돼요. Donc, quelle que soit notre raison, nous devons abandonner la raison. 또한 이 옳음은 고립을 가져줍니다. Également, il nous donne l'isolement 사람들의 마음을 오만하게 만들죠. et elle rend le cœur de l'homme orgueilleux. 네, 우리가 모바일 폰을 사용하고 Quand 있는데 on utilise le portable, 그 집 안에서만 모바일 폰이 통한다면 무슨 소용이 있습니까? si ce n'est possible qu'à l'intérieur de la maison, le portable serait 네, utile. 어디를 가지고 가든지 어디 가든지 이 모바일 폰이 잘 통해야 되죠. Il doit passer à n'importe quel endroit. 사람의 마음도 그렇습니다. C'est pareil pour le cœur de l'homme. 네, 사람의 마음의 영역도 넓혀가야 하는데 교류를 통해서 On doit élargir le territoire de notre cœur à travers l'échange. 옳음이 많은 사람은 Mais celui qui a beaucoup de raison 주변 사람들과 교류가 잘 안 됩니다. ne peut pas bien échanger. 오만해져 있기 때문에 Puisqu'il est orgueilleux, 다른 사람 이야기를 들으려고도 하지 않고 il ne veut pas écouter les autres 다른 사람의 도움을 필요도 하지 et il 않습니다. ne veut pas demander l'aide de l'autrui. 이솝 우화 가운데 운물한 개구리 이야기가 있는데 Il y a une histoire sur une grenouille d'Argenteuil. 네, 이 운물 안에 살고 있는 개구리들은 Les grenouilles d'Argenteuil pensaient 엄마 개구리가 제일 큰 줄 알았습니다. que leur maman était la plus grosse 왜? 고립되어 있기 때문에 그랬죠. parce qu'ils étaient isolés. 고립되어 있기 때문에 자기가 제일 큰 줄 아는 거예요. Comme ils étaient isolés, ils pensaient être 네, grands. 사람들의 마음도 서로 교류 없이 살아가면 Le cœur de l'homme aussi, si il n'a pas de 자기가 제일 échange, 잘난 줄 알고 오만에 빠지게 됩니다. et il pense qu'il est plus grand et il devient orgueilleux. 그날 새끼 개구리들이 밖에 나가서 황소를 봤습니다. Un jour, les petites grenouilles ont vu un taureau dehors. 지금까지 엄마 개구리가 제일 큰 줄 알았는데 어마어마하게 큰 소를 보고는 Ils pensaient que leur mère était la plus grosse jusqu'à présent, mais ils étaient tellement surpris de voir l'énorme taureau. 너무 놀라서 우물로 다시 돌아와서 엄마에게 이야기를 했어요. Alors, ils sont retournés au puits et ils ont parlé à 엄마 leur 우리가 mère. 오늘 밖에 나가서 큰 동물을 봤다고. Maman, aujourd'hui nous sommes sortis et nous avons vu un gros 엄마 개구리 animal. 자존심을 상했어요. La fierté de la mère 자기가 제일 était 큰데 vexée. Est-ce qu'elle est 자기보다 더 la 큰 plus 동물이 grosse 있다고 dans 하니까. son cœur? Pourtant, 엄마 개구리가 배에 바람을 짠떡 집으면 이만큼 크더냐. ils disent qu'il n'y a plus un gros animal qu'elle est. La mère grenouille a mis beaucoup de vent dans son ventre en disant 아니 엄마 그거하고 비교가 안 le 돼. plus gros comme ça. Non, maman, c'est incomparable avec 엄마 ça. 개구리 더 크게 배를 La 쏘. mère grenouille a mis encore beaucoup de vent dans 아니 son 엄마 ventre. 그보다 더 크다니까. Non, maman, il est plus gros que ça. 더 많은 바람을 다 배가 뻥 터져 죽었다는 Elle a 이야기예요. essayé de mettre plus de vent dans son ventre. Finalement, son ventre a été éclaté et elle est morte. 사실 아이들에게 들려주는 그런 이야기처럼 보이지만 Bien aimé, elle paraît comme une histoire à raconter aux 오늘날 enfants.
오만해져서 고립되어서 자기가 잘난 줄 알고 살고 있는 현대인들의 모습을 잘 나타내는 이야기입니다. Mais elle nous montre bien l'image des gens d'aujourd'hui qui sont arrogants et orgueilleux comme s'ils sont grands. 예, 여러분 한국이 일본에 식민지 생활을 한 적이 있는데요. Bien aimé, la Corée a été une fois colonisée par le Japon. 사실 한국은 일본보다 그 전에 훨씬 더 뛰어난 문화와 문명을 가지고 있었습니다. En fait, auparavant, la Corée avait une meilleure culture et civilisation que le 근데 왜 Japon. 일본에게 지배를 당했냐면 Mais la raison pour laquelle la Corée a été colonisée par le Japon 그건 이제 흥성대원군의 세국 정책 때문에 그렇습니다. était la politique de fermeture d'échanges avec l'étranger par Hun Daewon-gun. 예, 조선시대 외국과의 교류를 제한하고 이제 우리나라의 것, 우리 것만 가지고 잘 살겠다는 이런 세국 정책을 썼습니다. Il a pris cette politique qui ferme le pays envers les autres pays sans échanger et il a voulu bien vivre seulement avec les choses de Corée. 반면에 일본은 서양의 문물을 빠르게 Par 받아들였고 contre, le Japon a rapidement accepté la culture occidentale. 예, 그러는 동안 일본이 한국보다 훨씬 더 앞서버리게 됩니다. Pendant ce temps, le Japon a dévancé la Corée. 네, 결국 한국이 일본의 지배까지 받게 됐죠. Finalement, la Corée a été colonisée par le Japon. 여러분 이 조선시대 이 흥성대원군은 Dans la dynastie Joseon, Hun 그런 Daewon-gun 왕의 아버지로서 était le père du roi 아들이 어렸기 때문에 자기가 나라를 다스렸습니다. et il dirigeait le pays parce que son fils était jeune. 그래서 외국과 많은 교류를 하게 되면 자기 잘못한 것이 드러나기 때문에 Donc, si Joseon échange beaucoup avec de nombreux pays étrangers, ce qu'il a fait 네, mal 그래서 serait 외국과의 révélé. 어떤 교류를 차단해 버렸어요. Donc, il a donc bloqué des échanges avec 그 des pays 결과 étrangers. En 한국은 conséquence, 일본의 식민지 생활을 하는 그런 비참한 그런 상황을 맞이해야 했습니다. la Corée a dû faire face à une situation aussi misérable comme la colonisation du Japon. 예, 이제 네 번째 이 오름이 교류를 차단하게 되어지는. Ensuite, en quatrième, la région bloque l'échange. 예, 사람들은 주변 사람들과 마음을 교류하고 살아야 된다고 했습니다. Je vous ai dit que les gens doivent échanger le cœur avec leur entourage. 물이 흘러야 물이 깨끗해지는 Tout 것처럼 comme l'eau coule pour que l'eau soit propre, 예, 물이 고여 있는 물은 썩습니다. l'eau stagnante pourrir. 예, 마음도 서로 교류하지 않으면 De même, si le cœur n'échange pas l'un 행복을 avec 느끼지 l'autre, 못하고 on ne pourra pas 또한 ressentir 어떤 le bonheur 문제에서도 벗어나지를 못합니다. et on ne pourra pas s'en sortir d'aucun problème. 때로 어떤 이제 문제 속에 고민하고 근심하고 걱정하고 있을 때 Parfois, quand on est troublé et inquiet dans un problème, 다른 사람들과 교류해 보면 si on échange avec les autres, 또 다른 사람의 마음을 받아들이면 si on accepte le cœur d'autrui, 쉽게 그 문제에서 벗어날 수 on 있는데 pourra facilement s'en sortir. 예, 현대인들이 고립된 삶을 살고 있습니다. Pourtant, les gens d'aujourd'hui sont isolés. 또한 청소년들도 De plus, comme les jeunes 고립된 삶을 살고 있기 때문에 aussi vivent isolés, 마음에 많은 문제를 안고 해결하지 못하고 살아가고 있습니다. ils ont beaucoup de problèmes dans le cœur et ne peuvent pas les 자, résoudre. 이렇게 우리는 오름이 미치는 네 가지 영향을 살펴봤습니다. Ainsi, nous avons vu les 4 conséquences de la raison. 첫 번째, 이 오름은 사고력을 방해하고 Premièrement, la raison dérange la faculté de penser 그래서 1차적인 생각에만 머물러 있게 만들고 et elle nous amène à rester au premier niveau de pensée. 2차적인 생각, 3차적인 생각을 못하게 막는다고 했어요. Et elle nous empêche de penser au deuxième et troisième niveau de pensée. 또한 이 오름은 시야를 좁아지게 만들어서 En plus, la raison rend la vision étroite 자기 중심적으로 편중된 생각을 가지고 살게 et 됩니다. ça nous amène à vivre avec des pensées partielles. 또 세 번째, 고립을 가져주고 Troisièmement, elle nous donne l'isolement et on se croit bien. 네, 자기가 잘난 줄 알고 오만한 삶을 살게 된다고 했습니다. Et on se croit bien et on devient orgueilleux. 교류를 차단하고 Finalement, elle interrompt 마음을 l'échange 나누지 못해서 불행한 삶을 살고 문제에서 벗어나지 못하게 et 된다고 on ne 했습니다. peut pas partager le cœur. Par conséquent, on mène une vie misérable. 자, 이렇게 오름을 가진 사람들의 마음에 일어나는 그 이제 안 좋은 영향들입니다. Voilà, ce sont des mauvaises conséquences pour des gens qui ont la raison. 여러분 이 오름이 가져주는 것 가운데 좋은 것은 하나도 Il 없습니다. n'y a aucune bonne chose que la raison nous apporte. 여러분 처음 강연할 때 흰색 가면과 검은색 가면을 본 걸 기억하실 겁니다. Je crois que vous vous souvenez du masque
Ah, 오름에는 양면성이 있다는 걸 알아요. d'un côté blanc, d'un côté 내가 옳다는 noir. 생각이 들면 들수록 Comme ça, il y a le double aspect 그 dans la 택시비 région. 만 원 냈다는 그 사람처럼 Comme l'homme qui a insisté 10 dollars des 반대편에는 frais de 다른 taxi. 면에서는 크게 잘못된 것이 있다는 걸 Dans 알아요. l'autre aspect, il a beaucoup de tort. 여러분 오름을 버리고 여러분 인생 행복해지길 Bien-aimés, 바라는데 j'espère que vous abandonnez la région pour vivre heureux. 다음 시간에는 어떻게 오름을 버릴 수 있는지 또 자세하게 이야기를 Dans 드리겠습니다. la prochaine leçon, je vais vous expliquer précisément comment abandonner la raison. 다음 시간에 또 계속 이어서 강연하겠습니다. Et je vais continuer dans la prochaine leçon.